Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, Chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana, ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo, mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni, Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha, kuti potero tikhale moyo ndi mau anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha, pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye azungulira anthu awo ndi mphamvu yawo. Anthu amene amakhulupirira Chauta ndi olimba ngati phiri la Ziyoni, limene silingathe kugwedezeka, koma ndi lokhala mpaka muyaya. Monga momwe mapiri amazingira Yerusalemu, momwemonso Chauta akuzinga anthu ake kuyambira tsopano mpaka muyaya. Mafumu oipa sadzalamulira nthawi yonse dziko limene lapatsidwa kwa anthu ake, kuti nawonso anthu olungamawo angachite zoipa. Chauta achitireni zabwino anthu amene ali pabwino, amene ali olungama mtima. Koma anthu amene amatsata njira zao zokhotakhota, Chauta adzawapirikitsira kumene kuli anthu ochita zoipa. Mtendere ukhale ndi Israele. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye azungulira anthu awo ndi mphamvu yawo. Chilimbi 2. Mukapanda kukhala ndi mtima wonga wa mwana, simudzalowa mu ufumu wakumwamba. Chauta, mtima wanga ndi wosadzikuza, maso anga ndi osanyada. Sinditengeka mtima ndi zinthu zapamwamba ndi zodabwitsa, koma ndautonthoza ndi kuukhalitsa chete mtima wanga, monga mwana amene amayi wake amamtonthoza ndi bere, momwemo mtima wanga uli phee m'kati mwanga. Iwe Israele, khulupirira Chauta kuyambira tsopano mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mukapanda kukhala ndi mtima wonga wa mwana, simudzalowa mu ufumu wakumwamba. Chilimbi 3. Ambuye, mudatisandutsa mafumu ndi ansembe a Mulungu Atate athu. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, popeza ndinu mudalenga zinthu zonse. Mudafuna kuti zonsezo zikhalepo, ndipo zidalengedwa. Ndinu woyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake, pakuti mudaphedwa, ndipo ndi imfa yanu mudaombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, a chilankhulo chilichonse, ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva angelowo akuimba mokweza mau kuti, Mwanawankhosa amene adaphedwayu ngwoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mudatisandutsa mafumu ndi ansembe a Mulungu Atate athu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe, Yakobe 2 verse 14, 17 ndi 18b. Abale anga, palibe phindu Abale anga, pali phindu lanji ngati munthu anena kuti, Ndili ndi chikhulupiriro, koma popanda chimene akuchitapo? Kodi chikhulupiriro chotere chingamupulumutse choncho? Chingamupulumutse? Choncho chikhulupiriro pachokha, chopanda ntchito zake, nchakufa basi. Uyesetse kundiwonetsa chikhulupiriro chako chopanda ntchito zakecho, ine ndi ntchito zanga ndikuwonetsa chikhulupiriro changa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ndibwerezanso. Abale anga, pali phindu lanji ngati munthu anena kuti, Ndili ndi chikhulupiriro, koma popanda chimene akuchitapo? Kodi chikhulupiriro chotere chingamupulumutse? Choncho chikhulupiriro pachokha, chopanda ntchito zake, nchakufa basi. Uyesetse kundiwonetsa chikhulupiriro chako chopanda ntchito zakecho, ine ntchito zanga ndikuwonetsa chikhulupiriro changa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Umu ndi momwe Atate anga akumwamba adzachitire ndi wina aliyense wa inu ngati simukhululukira abale ndi alongo anu kuchokera pansi pa mtima. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Umu ndi momwe Atate anga akumwamba adzachitire ndi wina aliyense wa inu ngati samukhululukira m'bale ndi mlongo amene ngati simukhululukira abale ndi alongo anu kuchokera pansi pa mtima. Mapemphero. Khristu Ambuye athu, mudatichenjeza kuti tikhale maso ndi kupemphera kuti tipewe kuyesedwa. Ndi mtima wathu wonse tiyeni tipemphere kwa Iye. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Yesu Ambuye athu, mudalonjeza kukhala ndi iwo amene amapemphera m'dzina lanu. Tithandizeni nthawi zonse kupemphera limodzi nanu kwa Atate mwa Mzimu Woyera. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Mkwati wa mpingo uyeretseni ku chodetsa chilichonse. Aphunzitseni kuyenda m'chiyembekezo ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Bwenzi lathu, tiphunzitseni kukhala olingalira miyoyo ya anzathu monga mudatilamulira, kuti onse athe kukuonani bwino lomwe monga kuwala kwa dziko. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Mfumu ya mtendere, perekani mtendere wanu ku dziko kuti kupezeka kwanu kuthe kuwulula mphamvu yanu yachipulumutso pamalo ponse. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Tsekulani chitseko cha chisangalalo chosatha kwa anthu onse akufa. Alandireni mu ulemerero wa moyo wosatha. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni. Tembenukirani kwa ife, Ambuye, ndipo mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, mumatiyitanira ku utumiki wanu ndiponso mumapitiriza ntchito yanu yachipulumutso pakati pathu. Chikondi chanu chisadzatisiye. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.